Эта песня про верблюда неизвестна вам покуда. Где-то в Каракумах был один верблюд, мудрый и гордый, скептик одногорбый. Ел кусты да травку, пил два раза в год, но собой доволен, жил он без забот. Дөйәне, дөрөҫөн әйткәндә, юл буйынан табып алып ҡайттыҡ инде. Табып түгел, ни, китеп барһаҡ, мин ҡыҙларҙан һорайым. Ҡыҙлар, ҡарағыҙ әле, пробкамы ул тимен? Юҡ, машиналар тора ти. Машина тора ҡараһаҡ, машина артында биш мужик дөйә нитәләр, тарталар. Беҙ төштөк тә минән ҡыҙларға, әйҙә, фото төшөп алайыҡ. Төшөп ҡыҙларны фото төшөрөргә нитһәм, былар егетләр тартып мәтәштеләр, мәтәштеләр ҙә беҙ ҡарап торғанда бауларын систеләр. Һәм минең мин һорайым быларҙан, әйтәм, егетләр, нәмәкәй булды? Бына дөйә нидән һикереп төшөп ҡалды. Нишләтергә инде аны хәҙер? Тартабыҙ, тартабыҙ, бер ҡая алып ментереп булмай. Ҡалдырып китергә нисек һә, берәй төрлө атып ҡына китмәһәк инде, шунда берәй иткә нигә тип. Әйтәм, егетләр, малын әрәм итмәйек. Ну, былай шаярып ҡына йөрөгән әйткән булам, малын әрәм иткәнсе, әйтәм, миңә генә бүләк итегеҙ ҙә ҡуйығыҙ. В Иглинском районе верблюд совершил побег с места своего выгула. На кадрах видно, как он бежит вдоль трассы, людей рядом нет. Автор ролика предположил, что экзотическое животное решило наполнить свою жизнь новыми впечатлениями и убежать от хозяев. Побег совершил. Поглядывает еще такой, да, деловой. Как сложилась дальнейшая судьба беглеца, неизвестно. Һәм был егетләр миңә ҡарадылар ҙа, бә, пожалуйста, бүләк һиңә тиделәр ҙә, 9 майға еще строп в подарок тип, ике строп тотороп ебәрҙеләр. Һәм киттеләр, мин уйлайым итәм, әйтәм, был малны урманда ҡалдырып китеп булмай, юл буйында ара йыраҡ 60 километр, Иглин айырмаһынан, нисек алып ҡайтырға? Һәм егеттәргә звонить итәм, решать итәбеҙ инде ауылдан нәмкегә төйәп, нисектер алып ҡайтырға. Решать иткәнсе уже беҙҙең, ну, получается, природнадзор, охотнадзор, бөтәһе дә уже килеп йыйылдылар. Дөйәне, ну, уже как теге, белмәйем, руки прибрать тигәндә, русса әйткәндә, нисектер итәләр инде. Шунан мин әйтәм, һә, егетләр, яра, миңә инде документларың ниләрең юҡ тиләр. Мин машинаға ултырҙым да, тегеләрне поехал тоторға. Тегеләр яра, ни, Аллаға шөкөр, тегеләр ерак алып китмәгәннәр, заправка барып, заправка туҡтап ултыралар ине. Шунан килеп киттем, әйтәм, егетләр, тегеләй былай, һеҙ миңә дөйәне подарить иткәйнегеҙ, ул дөйәне минән, ни, миңә бирмәйҙәр тип инде. Хөкүмәт, хөкүмәтнең миңә бирәһе килмәй. Шунан, ни, Документ һорай. Эйе. Һәм был егетләр миңә, әйҙә, давай, ни, ну, 1000 һумға давай тогда һатып ал, һатып ал. Купли-продаж, все официально, все, ни, теге видеоға, видеофакт, все, ни, под ниттем инде. Яҙып бирҙеләр, купли-продаж оформить иттек тә. Шунан килдем. Анда охотприроднадзор, шул бөтәһенә лә документлар менән килеп күрһәттем. Был егетләр, ә, все инде, булмай, тип, не повезло, тип, боролоп ҡайтып киттеләр. Һәм беҙ дөйәне машинаға төйәргә булманыҡ, теге, ну, мал бәләкәй генә түгел, оло мал, ҙур. Был документлар менән һорауны решать иткәнсе уже кис ваҡыт булғандыр инде. Кис ваҡыт булғайны, уже где-то һаҡлап торған, ни. Сәғәт 5-тә осраҙыҡ беҙ аларны, ә уже шул пока документлар ниләр менән решать иткәнсе сәғәт 8-нсе киткәйне. Шул сәғәт 8-нсе киткәс, уже анда ни, ауылдан егет Илнар уже ҡаршыға килә ине ГАЗ 66 менән. Ну, беҙ решили ГАЗ 66-ның бортлары бәләкәй, төйәмәҫкә. Ну, егетләр спортивный, здоровый бөтөбөҙ ҙә, алыҫ ерләрҙә йөрөп өйрәнгәнбеҙ. Әйтәм, әйҙә атлайыҡ та ҡайтайыҡ, 60 саҡрым беҙгә ни, рукой махнуть. 60 саҡрым атлап ҡайттыҡ та киттек, эйәреп. Прикол. Да, Извините, мы встретили верблюда. Куда ты мне скинешь? У меня интернета нет, Оль. Здравствуйте. Нет, я Даше говорю. Слушай, это, скажи, пожалуйста, Веселая телевидение. Пробочка. Скажи, пожалуйста, Кемдәр булды? Илдар абзый Насретдинов, рәхмәт аңа, Мөхәррәм абзый, рәхмәт, менә алар иң беренседән, ни, ну, ҡулға өйрәттеләр. Нине, дөйәне. Аны ҡулға өйрәтеп, ни, алып ҡайтыштылар. Юл буйы бергә атлап, атлап барҙылар. Шунан һуң, ни, ну, ярҙам, ярҙамға тоже күп егеттәр ярҙамға килеп киттеләр инде теге, шунан беҙне алыштырып торҙолар, пока теге машинала ял итеп алғансы ҡыуып барҙылар. Ни. Очередьлап инде. Эйе, очередьлап. Ну, башта шул өсәү ҡыуа инек, аҙаҡ уже теге егетләр белеп ҡалғас, ниткәс, звонить иткәс, теге. Әйҙә, ну, һәр береһе ни ярҙам ҡулы ниттеләр инде, һуҙҙылар. Килеп ярҙам итеп киттеләр. Мидхәт бабай килеп китте, Рүсел килеп китте. Рүсел абзый. Аның Илгиз, Нуриев, Вилдан килеп киттеләр. Эй, ярты күп кеше инде, әйтә башлаған күп кеше килеп, кем кем чем мог килеп, ни. Эй. А юлда дөйә ҡурҡманымы машиналарҙан? Ну, башта ҡурҡа ине, нейерәк үҙен вел, теге непривычныйраҡ, аҙаҡ уже өйрәнеп киткәс, теге барғанда шул опять-таки Илдар абзыйға рәхмәт. Ну, беҙҙең ҡулға баш сразу өйрәнеп китмәне, әммә Илдар абзыйға иң беренсе өйрәнеп китте инде. В общем, нисә сәғәт атланығыҙ? В общем, 12 сәғәттән ашыу була инде атланыҡ. Туҡтауһыҙ. Ну, и атланыҡ где-то средний 4 километр сәғәтенә. Ну, шәп ҡыуып булмай, шәп ҡыуа башлаһаң тоже не мал уже үҙен теге икенсе төрлө нитә, тота башлай. Ул дөйәгә менән ниндәй пландар алдағы ваҡытта? Ну, белмәйем пока дөйәне нитергә ине бына, Алла бирһә, ветеринарҙар килеп, итеп, теге форадан килеп төшкән язаларын язалап. К синим широтам мчали самолеты, а верблюд надменно каждый день встречал, словно перемен он и не замечал. А жара печет, а песок течет, а верблюд идет не спеша. Ерунда авто, паровоз ничто, и без них верблюду жизнь хороша. Каракума, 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 Каракума. Каракума, Каракума. Так в краю барханов старится верблюд, мудрый и гордый, скептик одногорбый. Он давно уверен, важен и спесив. Тот, кто не горбатый, страшно некрасив. А жара печет, а песок течет, а верблюд идет по пескам. Ни к чему шоссе и новинки все, и глядит верблюд на мир свысока. Это песня про верблюда, а верблюды есть повсюду. Все, что глупо, все, что худо.